Kim Baka, ne? That Oh guy, yeah, I know that boy. That guy. No, ke bona bo baloinyana bana. I'm going to deal with them. That's why ke batla ho e. Look, he knows King Baka. He's a small boy. Hore once he mentioned, and he thought I will not get out of prison. That's why he prophesied. King Baka is talking. Actually, he's not a king. He's a small boy. All right. He wants, even Khehlelezi is better than him. All right. He's a very small boy. He doesn't, usaphuma amafinyela lo mfana. Usadla amafinyelo King Baka. Uyazi nawe ayikho into ongangenza yona. Ngiphumile ejele and so on. So ngilizwile elinye ihlamvu, baningi abangisendelile, bangisendela ihlamvu bethi King Bhaka phendula nanti ihlamvu, into esindwa amabhantshi, kuthiwa mina ngizophendula nje uzavolo njalo. Can you imagine the whole King Bhaka ngivele ngizophendula ihlamvu, into ethi noma uyibuka uunderstand ukuthi kahle kahle lesifo esimbambe kangaka samngena nini? Uyabonga ukuthi uyagula, uyabotha, uyagula. Ngizophendula into eyifelayo bafethu, into ezovesana iwohloke nje lapha eGoli, ivele iwohloke nje. Awucabange nje sengimile mina, sekuthiwa ngiphendula loya majazana, nizongithatha kanjani? Mhlawumbe ngiphendula izinja ezifayo, nizongithatha kanjani? Nizoqhubeka ningihloniphe? Mhlawumbe ngiphendula izinja, uthini wena lapho khona? Hayi King Bhaka, nanti ihlamvu likubiza ngomfana omncane. Umbuzo uthi ngampela ke wena ufuna ngiphendule le nto le, into ekwazi ukuzicontradicta yona? Ngoba phela ngasho mina ngathi loya muntu leli hlamvu, hayi, lento elithi liyayikholwa, ayikho into ethi liyayikholwa, ayikho inja engabeka inzipho ezingaka nje. Ukuba clean kukodwa, ukuba clean kukodwa, it's next to the godliness. Ukuba clean kukodwa, awukwazi ukuthi wena uthi, "I praise you God, I praise you God," kodwa uyinuku. I praise you God, kodwa uphatha inkemba esymbolize ukuthi iphathwa uSathane ezulwini, uyiphethe emhlabeni wena. Awukwazi ukuthi uthi God, God, kodwa ukhuluma ukuthi wena ungasilayisa abantu, uchithe igazi labantu, chithe igazi labantu, bese uthi, "I praise God." uNkulunkulu akazwani nokuchitheka kwegazi. uNkulunkulu akazwani nomsi ongalawuleki. Uma mina sengichaza ngithi le mpatha ihamba izinyanga, ngenhlanhla mayisikhuluma yavele yayigaxelisa, yathi iyamazi, ngisho iyamazi, ngisho usigujana, usigujana ungcono. Uyabona, usigujana ungcono. Ngeke uthi into ingcono ungakaze uyitest. Njengoba ethi usigujana ungcono, ingoba vele usigujana uyaconfirm eceli ngendlela yakhe naye ukuthi hayi, le nyoni yake yafika ngale yaminyaka, ixakwe izinto zayo, ijahwe eGoli, yafika ijahwa iyofuna usizo kusigujana. Uyenzile ifuna isigujana, wavele wayikhola into order ukuthi kahle ndoda, mina mangabe ngangikusiza ngangusiza private, kodwa mawusuzoveza uthi ngingcono, phela basile abantu, bazobona ukuthi ungihambile wena. Akusho mina, isho lo yena inyoni. Rising up in the name of Jesus. To God be the glory. Everything I build that you destroy, the Lord is bringing it back in Jesus' name. The Lord is bringing it back. Thank you, Jesus. Stop. What we are going to do. Hello Mzansi, welcome to Mgosos Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. So we are trend uPastor Mboro after Pastor Mboro abide uKing Bhaka inyanga alidume ngendlela lesimanga, wayibita nge-small boy, and it's not the first time. Siyakhumbula usena Enigma ukwambita nge-small boy, sho ukuthi vele le nto yakhe yokubita abantu ngema-small boy uyayithanda uMboro. So uthi akasiyi-king, u-small boy nje, washo nje nokuthi futhi naye. Uyade ukuthi small boy alisaphuma amafinyila hebana. So King Bhaka uphendulile ke ngesikhathi bani bathi, "Hayi wena uyatrenda phela, umbhoro uthi wena u-small boy." Waphendula wathi nje yena kanasikhathi semaphara, kanaso nje isikhathi sebantu ade njalo esetifako. Lo muntu uyambona ukuthi uyatifela, ukhulumani naye. People won't even respect him makangaqala athi uphendulana nambhoro because uyinja nje lefayo. And ngibukela le video yakhe lapha sesontweni khona batihoba khona, batinwaya inhloko rubentani. Guys, like, are you guys so obsessed ngaNkulunkulu ngendlela yokuthi anibaboni ngisho nebafundisi bemanga? Like, anibaboni nje abantu labadlala ngani, anibaboni abantu labanenta tilima, anibaboni, like, anibaboni, like, serious, or nithi nje niticithela isikhathi? It really doesn't make sense to me. Ngiyayibukela nje le video, ngiyambona umbhoro lento la ebayintisa yona ukuthi ayithathi, but for some reason abantu baqhubeka nje lapha esontweni bayenta lento. Lo muntu utizipho ditsa katijubi. Guys, like, niyophaphama nini or nibone abafundisi bemanga? Like, do you really guys think ukuthi umbhoro umfundisi lo normal, u-right upstairs? Aniwaboni ma-red flags ngaye, like, nakancane? Hayi ngeke mbhemi, awungeke unisho ukuthi aniboni nje into le off ngalo mfundisi wenu lo nimthanda kangaka nize niqwale emasontweni nento noma ngabe. Yet I've always watched into labantu esadona umbhoro esontweni, abazalwane bakhe, and I'm like, bana labantu laba shuthi bonke bayagula, 'cause ngeke uze uthi right upstairs wente le nto mbhoro la kwentisa yona esontweni, ungayiboni nje wena inkinga le wrong lapho, ubone ngazuthi everything is normal, this is how things should be done esontweni. Guys, ngikho abantu bagqine babanathisa amehlume, babanathisa amajik, babadlisa tshani, because people are so desperate, man, for I don't know, for insindiso or for ini. But why are you guys following bafundisi bemanga? Like, why? Like, I'm really shocked. Like, I am really, really shocked. Into umuntu lathi ukhuluma ngalabanye abantu tiyabhetha, tinto tiphuma emlonyeni wakhe tibolile, yet you guys think ukuthi, "Oh man, he's the man of God. Ah man, he's our pastor, he's a man of God, uyapreacha, uyosingenisa ezulwini." Like, njani? Oh, ni-delusional nonke lapha emasontweni ukuthi aniyiboni ngisho i-red flag, iflag lebovu nje nina aniyiboni ngisho senitshelwa or senivulwa amehlo or aniboni bafundisi bemanga. Hayi guys, ngeke. Oh, niyaqola nje lapha emasontweni, bantu banidlela timali, yet you guys are so blind. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell so that you can be notified whenever I upload a new video. This is the end of my video. I am signing out. Goodbye.